Yaphang khorok lai di. Okay, hambai. কবি ছাড়া জয় বৃথা, সব কবি। Okay, okay, thank you very much. Okay, sokati yapharnai Doctor Vijay Debbarma. Hingke Papasis, tini oro koklop porwi thanai. Papasis phai di, bwskango. Tabuk ang dais o phaina bagwi. Je swithai, oboni twi kunu mungsa controversy tongo hinwi ang kha khlaiya. Tani hinkhe 99.999% chini borok Roman script no chajago, obe swiwi tongo, porinai bo obo pori tongo, nwng tabuk joto rung nok rogo, college rogo, university o thangwi naidi, amjogwi naidi, swngwi naidi, tei jara swikwrwng rok phano swngwi naidi, jotono Roman script swi tongo. Hingke abo kunu controversy ya, eta once for all abo settle je Roman script oboni aswk jak jak tongo, oboni aswk jaknai, tei kebo phan khlaiwi tai kubuni juda chini muchungmani Exit thangwi phan khlai chini Bangla saka ba chini saka bo boxing thangwi hor chungnai. Abo je khlai phano chini borok in any circumstances abo bosi mai maya. Abo foregone conclusion, kokborokni bagwi Roman script obono final, tei kunu controversy kwrwi, na Devanagari, na Bangla, oro tei kok kwrwi, Roman script obono kok paithak. Sir se, আসামের কোকরাঝার ডিস্ট্রিক্ট এবং চিরাং ডিস্ট্রিক্ট, দুটো ডিস্ট্রিক্ট আছে। ওই দুটো ডিস্ট্রিক্টেই আমার বাড়ি। এখন আপাতত আমি চিরাং ডিস্ট্রিক্টের অধিবাসী, ওখানে থাকি। আগে কোকরাঝার ইউনিভার্সিটিতে কাজ করতাম ডাইরেক্টর হিসাবে, এখন রিটায়ার করেছি। এখন আমি অল বড়ো সিনিয়র সিটিজেন্স ফোরামের ওয়ার্কিং প্রেসিডেন্ট হয়ে কাজ করেছি। আর সারা আসামে যত সিনিয়র সিটিজেন আছে আমাদের, আর স্টুডেন্টসরা আছে, ওদের মাঝখানে সামাজিক যতগুলা ব্যাধি, যেমন রাজনৈতিক, সামাজিক, সাংস্কৃতিক, ওইসব নিয়ে অ্যাওয়ারনেস আনার জন্য কাজ করে চলেছি। Sir, Golden Jubilee Celebration 2022, Kokborok Sahitya Sabhani o pandao phaiwi, sir, bahai ma tongkha? Belai, tahe bono, belai khai srangkha, kwsrang wngkha. Tani hinkai i je Kokborok, Kokborok Bosong ba Kokborok Sahitya Sabha, obo Kokborok ni, Kokborok ni haparo samung tangnai, chengnai, yaphang joto nukha i Kokborok Sahitya Sabha. Hingke tini oboni Golden Jubilee, hingke oro phai agoi. Ai, Golden Jubilee je tang bwtang, obo bai gwdal manoi, ang baithangno, baiklai, borok ma kahai ang ma tongjago. Tai obo chini je aswk bisi romoi je Kokborok Sahitya Sabha ba Kokborok Kokrwbai Bosong je samung tangwi tongmani. Oboni laibumano chwng tini sikha, nukha, hinkhai johnai kok bosoma wngkha bo se je tabukni achaisongno swrwngnai bodol, swrwngnai bodol je tabuk kwtal kwtal tabuk jera swiwi tongo, koklop phano wngthung, kothoma phano wngthung, kothomayung phano wngthung, kok bwkhal phano wngthung. Borok bai kaisa abo kaisa tamo sinilaimani ba bongni thani abo piroi rimani. Tei thinango o sameno hayungno joto khe hayungni joto khe swlai thango. Kwchamni jila kwtal phai sokphai. Buphang bwlaini maising jorao belai kwrai. Tang belai khe belai kwkham kaisa achai phio, belai kwtal kaisa tang phai. Thik bo chini langma bo, chini kok, chini langma bo, chini kokrwbaini beje bo, obo joto swlaimung sokphai. Hinkhe chwng ja tabuk chakra wngkha, chini ulo tamo chini achaisong phai sokphainai. Chwng tabuk je khotono, o khotono borok yachak phainai. Hinkhe obo kaisa, tamo bono, ei je kwtal bai kwcham je malaimung, o malaimungni kaisa tamo bono ter wngwi kasajak tini ei Golden Jubilee.